Tallinna Sadama tütarfirmale TS Shippingule kuuluv jäämurdja Botnica on laia haardega ning mitme otstarbeline laev. Näiteks võib ta tuulega 25 meetrit sekundis merel paigal püsida. Suviti käib laev Kanadas, kus ta on naftafirmade ja teadlaste päralt. Peamiselt osteti laev muidugi Eesti põhjaranniku sadamate teenindamiseks. Meremeeste jaoks on kõige hullem aeg see aeg, kui laev seisab kaieres ja sisuliselt tegevust ei ole. Et pigem on vastupidi, et alati kui kodusadamasse tullakse, siis tuleme meelde kõik võimalikele audiitoritele, komissionidele ja nii edasi, nii edasi, nii edasi. Meie põhieesmärk on hoida Eesti põhjaranniku sadamaid lahti talvel. Ja see, ütleme selline natukse vale arusaamine, et meie vetesse jääd mitte kunagi ei teki, seda on öeldud varem juba mitmed kordi. Meeskonna jaoks on kõige raskem töö hoopiski mitte rasked jääolud, vaid hoopis sadamas seismine, kinnitab ka laeva kapten Siim Sokk. Aga jääolud on muidugi siinmail Kanada omast erinevad. Erinevus on selles suured jäämäed ja multi-erais, siis mitmeaastane jää, mis on oma kõvaduselt ja paksuselt on palju tugevam kui Baltimeres tekiv jää. Eestis tulebki teha peamiselt jäämurdja tööd.